Kundithawo masala gani kinan kurango kine kala da kuwon mi aminta mede barlang adai mamaiti barlang adai na tamadagi mudagi no disai. بسم الله والسلام في كل مكان. السلام عليكم ونتمنى أن تكونوا بخير. واليوم ندخل في الدرس 29، والدرس 29 هو التكملة للدرس الذي بدأناه، Gocha القاعدة rule iyariya tan kaya i gani bara i nyisire. أدوات النفي تنقسم لقسمين: a ho cer iya nonge o ho cer o iya a kana ta dutum ndiyembo ndembo waran koy kana ili iyariya tukosi. وكذلك في آخر الكلمة، كلمة ndie أو nde لو جو برضو خلاص كلمة دي يبقى شنو؟ نفي. رقرية مثال: hay kimin gani tumanin tirnan ire هيا أطفال محل داهلو؟ قالوا لا. كي sanga ku gani kunu kelayam tirnan cermi sanga made. قال لهم انتوا بقيتوا خوافين وخليت بلدكم؟ قالوا لا، نحن ما خوافين. Amaro mate tirnan iya amadade dede tambo ati anati mborobo akindi. قال انت نمشي معي؟ قالوا لا، انا ما بمشي معك، انا بقعد مع اختي ديدا الكبيره. عندك لاحظ kana iya gu kimi sibina ka kadu zormolo kadu ire. لاحظ كلمة إيا، أطفال الصغار بيتصرفوا أكثر من شنو؟ ناس الكبار. Jujugata training nangiren nak kaya iyariya ning serta garnayan nyarat ken nanganyi barlanga rawa في رقم 1 أدوات النفي الخاصة، أكتبهم في هذا المكان. Nanganyi bara kaya iyariya ning dutom kana duto kana ngam warin iyariya tukosi garnayan nyarat ken. نمرة 2، أكتب كلمات التي يأتي في آخر الكلمة، بعد يبقى النفي. سالمة.